El silencio en aquella casa del Japón feudal tenía un peso diferente, una promesa fría que se agarraba a tu espalda, antes incluso del primer rayo de sol. Despiertas con el murmullo apagado del amanecer, el suelo frío de madera crujía bajo tus pies desnudos, y el aire denso traía el olor seco de hojas marchitas, como un susurro olvidado que se arrastraba por la habitación. El pálido azul del cielo invernal apenas comenzaba a filtrar su luz a través de las puertas de papel, creando sombras suaves que bailaban con lentitud. Tu kimono áspero roza la piel mientras lo acomodas en silencio. Cada pliegue un recordatorio de la pesada rutina que te esperaba. Afuera, la aldea sigue dormida bajo un manto de niebla que abraza los tejados con un frío que cala los huesos. El crujir del hielo al romperse lejos, el canto lejano de un gallo que se retarda, todo contribuye a un escenario donde cada sonido parece medido, contenido. Hasta el suspiro más débil podría desatar una cadena impredecible. Si ahora un sin batería nos desesperara en segundos, imagina lo que significaba observar la última astilla de leña convertirse en cenizas, sin otro recurso, mientras la noche seguía extendiéndose sin concesiones. El aroma persistente del incienso se mezcla con el tenue olor a té verde recién molido, llenando el pequeño cuarto donde pasas las horas. Colocas con cuidado las delicadas tazas sobre la bandeja de madera, tus dedos ardientes repitiendo un movimiento exacto que has hecho miles de veces, como un reflejo sin alma. El roce del papel de arroz que envuelve las ventanas acompaña el ritmo de tus gestos, y el frío de la bandeja contra la palma aviva esa presión invisible que oprime el pecho. Sabes que hoy no es un día cualquiera. Servir ese té a tu daimyo es un acto cargado de peligro, disfrazado de cortesía. Al acercarte a las puertas correderas, el viento arrastra hojas que golpean suavemente el umbral, marcando un pulso monótono que se instala en tus sentidos. El simple aroma del té se vuelve un recordatorio de que un error podría sellar tu destino, de que cada paso debe ser medido y cada respiración controlada. Sientes el temblor casi imperceptible en la mano, esa duda que ronda como una sombra silenciosa mientras recuerdas el silencio que acabó súbitamente con el ladrido de los perros en la calle. Una mirada significativa intercambiada entre vecinos a través del cristal empañado deja un escalofrío más profundo que el frío. Así, con el peso de la responsabilidad y el pesar de una condena que palpitaba a cada sorbo, cruzas el umbral, consciente de que esta ceremonia es mucho más que un simple ritual. Oye, antes de que Morfeo te atrape de lleno, échale un vistazo rápido si sigues suscrito. Para algunos, el botón desapareció, y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde nos escuchas y qué hora es ahí. Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. El sonido sutil de tus pasos se pierde entre el susurro del viento cuando deslizas las puertas de papel, incógnito bajo la luz mortecina que apenas se filtra. Por el umbral, el frío continúa abrazando la aldea, y el aire todavía lleva consigo el aroma seco de hojas muertas, arrastradas por la brisa que juega entre los árboles cercanos. Sientes cómo tu kimono se pega a la piel por un leve sudor frío, mezcla de nervios y concentración rigurosa. Cada paso es un ejercicio de lentitud,
una cuidadosa coreografía que desarma el silencio sin romperlo. Notas el roce de la madera bajo tus pies descalzos, áspera y fría, mientras avanzas hacia la casa del daimyo. El pulso de tu corazón es un tambor lejano, acompasado con el lento crujir de la nieve que se derrite en los techos. Un sonido que pesa, que exige atención. Miras hacia abajo y ves tu sombra vacilar en las baldosas húmedas, deformándose como un espectro alargado. Al llegar a la entrada principal, detienes la respiración. La madera de la puerta está húmeda, tibia por el calor guardado en el interior. Tus dedos, temblorosos, rozan la superficie con la suavidad del papel que envuelve las ventanas. Un delicado contacto que parece un secreto compartido entre ambos. El aroma del té verde es más fuerte aquí, entrelazado con la distancia invisible del incienso que aún flota, como un velo protector que cubre el espacio. El silencio se espesa nuevamente cuando empujas la puerta. Esta vez el eco es tuyo, apenas un suspiro que retumba bajo los techos bajos y las vigas oscurecidas. Entras con cuidado, sintiendo el peso del gesto, el perfume calmado mezclado con el frío artificial que se extiende desde el suelo hasta tus huesos. El aire se siente más denso, como si cada molécula quisiese contener la tensión que habita en aquella habitación larga y baja. Tus ojos se adaptan lentamente, descubriendo la luz tenue de la mañana que atraviesa las cortinas de papel de arroz. Las sombras se extienden, estirándose como si quisieran abrazarte, pero tú mantienes el paso firme y sereno. En esta penumbra tibia y silenciosa, colocas la bandeja con las tazas delicadas sobre la mesa baja. Tus manos vuelven a repetir ese movimiento medido, meticuloso. El pulso del ritual que ahora pesa más que nunca. Escuchas un leve crujir del tatami al ajustarte la postura y percibes el aroma más profundo del incienso que lentamente se consume. Una presencia invisible pero persistente, que mezcla su fragancia con el tenue resplandor del metal bruñido de los objetos que decoran la estancia. El ambiente está cargado, una atmósfera que oprime el pecho y al mismo tiempo invita a una quietud forzada. El tiempo parece estirarse, un hilo tenso que solo romperá el más mínimo descuido. Mientras caminas hacia el centro de la sala, tus pasos son suaves como un suspiro. El contacto del tatami es un halo frío y acolchado bajo tus pies desnudos. Sientes la textura áspera del kimono en tus brazos, el roce repetido que te ancla, que mantiene tu cuerpo en esta escena que se repite, pero en la que cada instante es único. La quietud exterior se transforma en un peso silencioso, como una capa invisible que absorbe toda vibración. Al detenerte frente al daimyo, percibes sin mirar un leve movimiento en la esquina opuesta, la sombra mínima que delata a alguien más en la habitación. No diriges la mirada. En lugar de eso, respiras profundo y sientes cómo cada inhalación se convierte en un minucioso acto de perfección. Colocas la copa de té con suavidad, esa que parece temblar en tus manos, y notas cómo el jade frío transmite la tensión contenida hasta tus dedos. El tacto del líquido, apenas tibio, atraviesa la porcelana y llega a tu piel como un contacto familiar, una brisa leve que te devuelve a la realidad sin quiebres. Tus sentidos se agudizan,
El leve suspiro del daimyo es ahora un eco. Los murmullos distantes de la aldea, un rumor casi etéreo. El olor del incienso se mezcla con el dulzor del té, creando un paisaje olfativo que se despliega lentamente en la garganta. Tus ojos, siempre hacia abajo, recorren las texturas de la sala. El papel de arroz que vibra levemente con el viento. La madera antigua bajo los pies del señor. El humo que se enrosca perezoso hasta perderse en el techo. Cada detalle parece ampliar la tensión contenida en el ambiente, alargando ese instante donde un mínimo error podría ser irreversible. Sientes la presión en la nuca, la vigilancia sutil que no se pronuncia pero se impone. Cuando vas a dar un paso atrás para retirarte, un ruido casi imperceptible quiebra el orden. Un suspiro seco, un crujido leve, como si alguien inhalara con dificultad. Tu cuerpo entero se tensa y apenas puedes evitar que un temblor rasgue la calma necesaria para el ritual. El tiempo se diluye en un segundo detenidamente prolongado, y la sombra en la penumbra se hace más densa, más palpable. Sin embargo, decides no mirar. Te giras con la misma lentitud reverente del principio, llevando contigo la bandeja vacía que parece cargada con el peso del silencio imposible de romper. El frío te devuelve a la realidad, al aire espeso que te envuelve mientras cruzas nuevamente el umbral, protegido por el ritual cumplido, pero acechado por la incertidumbre. Afuera, la niebla ha espesado aún más, y las hojas secas se arremolinan sin pausa, como un presagio que se desliza entre los árboles, con movimientos furtivos. La aldea parece contener la respiración, atrapada en la misma espera que tú sientes calar en tus huesos. Un último escalofrío te recorre mientras diriges la mirada hacia la senda que debes seguir, bajo ese cielo gris y sin promesas. El viento vuelve a susurrar, como un murmullo apagado previamente, y en él escuchas algo distinto, una voz que no esperabas oír, una sombra que no habías imaginado antes, que se acerca despacio, sin prisa, al filo del silencio. La niebla que envolvía la aldea ahora parecía todavía más densa, como si el aire mismo retuviera un secreto que se negaba a liberar. Tus pasos pesan más que antes, cada movimiento una danza con el silencio que se afilaba a tu alrededor. El frío invade tu cuerpo, gélido y constante, como si un velo invisible se posara sobre tu piel, negándote la tibieza más mínima. Sientes el roce del kimono que aprieta suavemente tu torso, la tela áspera que acompaña el temblor sutil de tus manos. Avanzas sin prisa, cada pisada, una caricia tersa sobre el camino mojado por la escarcha que empieza a ceder con la llegada tímida del sol, que apenas se asoma. Entre nubes pesadas, el viento juguetea con los contornos de las hojas secas, levantándolas en pequeños remolinos que parecen girar sin fin, repitiendo un ciclo silencioso y antiguo. La aldea permanece en calma, pero esa calma es una pausa tensa que se siente en cada inhalación, en el peso del aire que llena tus pulmones. La puerta de la pequeña choza a la que te diriges aparece ante ti como un umbral entre dos mundos. La madera, ennegrecida por los años y el rocío, emite un sonido grave al deslizarse bajo tus dedos. Te detienes un instante, percibiendo el cambio en la atmósfera. La fragancia del incienso flota aquí con más fuerza, mezclándose con el aroma profundo del té que aún no has servido. Tu cuerpo se responde a esa unión de olores
calmando un poco la opresión que oprime tu pecho desde hace horas. Tus pies descalzos se posan lentamente sobre el tatami, cuya aspereza esmaltada parece absorber tu ansiedad y enviarla a la tierra misma. La suavidad de la madera bajo ellos contrasta con el frío del suelo, una oposición que se filtra a través de la textura del kimono que aprietas contra ti. Cada pliegue, cada hilo es un recordatorio del ritual que se repite, una coreografía antigua que debe cumplirse sin fallas. Observas el lugar con ojos cuidadosos. Las sombras bailan perezosamente a través del papel de arroz, multiplicándose en las esquinas, como guardianes invisibles que vigilan tu paso. El daimio permanece en silencio. Su presencia imponente se siente, aunque su figura esté oculta en penumbras. La brisa interrumpida, traída por la pequeña ventana, deja caer un suspiro de aire fresco que recorre la sala con la frescura de un recuerdo frío. El roce del kimono contigo mismo y el tacto delicado de la bandeja con las tazas parecen la única señal de vida en ese espacio detenido en el tiempo. Sientes cada músculo tenso, cada respiración medida cuando colocas una a una las tazas frente a él. El aroma terroso del té se mezcla con el humo del incienso, formando un velo denso y dulce que envuelve la habitación y envía un mensaje silencioso a tus sentidos. Todo depende ahora de cada movimiento, de cada gesto medido con precisión. Una sombra ligera se mueve en el extremo de tu visión, apenas perceptible, pero tu cuerpo responde con un temblor que no puedes controlar. No giras la mirada, el miedo te ancla en la reverencia mientras la cabeza se mantiene baja, anclada en la disciplina milenaria. La fragancia resbaladiza se vuelve más densa y en silencio parece comprimirse hasta el punto de cierto ahogo. Cada suspiro tuyo suena más alto, un eco que se mezcla con el latido reprimido que golpea en tus oídos. Respirar se convierte en una tarea consciente, un acto que debe ser perfecto para no atraer ni la sombra más diminuta de sospecha. Tus dedos tiemblan al sostener la copa de cerámica. El contacto frío y pulido es al mismo tiempo un ancla y una promesa. El murmullo casi imperceptible de la aldea parece esperar tras las paredes bajísimas de la casa, como un aliento suspendido. Allí fuera, bajo el gris del cielo, las hojas se acumulan en rincones olvidados, llevando un susurro apenas audible que roza la piel y se pierde en la espesura. Un leve crujido rompe el hilo del tiempo detenido. Algo, pequeño pero imposible de ignorar, se desplaza en la distancia, como un suspiro ahogado o un secreto que respira. Tu cuerpo entero se endurece, y cada paso que das hacia atrás para retirarte es un acto de equilibrio entre el deber cumplido y el peligro que acecha. La bandeja se siente más pesada con cada centímetro que la alejas del centro, como si absorbiera el peso invisible de la sombra que se arrastra detrás de ti con lentitud. Al posar la mirada sobre el tenue resplandor que filtra el papel de arroz, sientes un vértigo dulce y frío que se mezcla con la certeza de que la quietud ha terminado, que algo ha cambiado sin que puedas aún determinar cómo. La brisa susurra de nuevo, pero esta vez su canto está cargado de una melodía desconocida, una promesa silenciosa que cala hondo. Mientras cierras la puerta tras de ti, la niebla parece respirar al unísono contigo, envolviéndote en su abrazo implacable. Los sonidos cotidianos de la aldea se ahogan en un murmullo distante, y la sombra que sentías se acerca sin prisa,
fundiéndose entre las formas difusas de los árboles. Te quedas quieto unos momentos, envuelto en el frío que ha cambiado su textura. Ya no es solo el viento del invierno, sino una presencia que se desliza, sigilosa y paciente, a punto de rozar tu piel. Entonces, una figura emerge entre el humo y las hojas, y su silencio es una pregunta que queda suspendida entre el aire y el tiempo. La niebla parecía engullir cada paso que dabas mientras te internabas en el bosque que se extendía más allá de la aldea, sus ramas retorcidas dibujando siluetas que se movían al ritmo del viento frío e insistente. La humedad del aire se pegaba a tu piel, haciendo que cada inhalación fuera un acto consciente, lento, como si filtraras el oxígeno buscando calma entre el desasosiego. El suelo bajo tus pies descalzos estaba blando por la escarcha que lentamente se derretía, y el roce del kimono contra las ramas bajas provocaba un arrullo constante, un leve suspiro que parecía acompañar tu avance cauteloso. Cada mirada se posaba en los detalles mínimos, el trazo quebrado de una hoja mojada que pendía precaria de una rama, el sonido sutil del agua goteando desde un helecho hasta el musgo que cubría alguna roca olvidada. La luz, aún pálida y temblorosa, apenas lograba penetrar la maraña de árboles, creando manchas difusas que desafiaban la forma y el tiempo. Podías sentir la textura rugosa de la corteza al apoyarte levemente en un tronco, como si ese contacto te anclara a la realidad mientras la incertidumbre tejía su manto invisible. El aire se había vuelto más estático, y con él el silencio crecía hasta hacerse casi sólido. El crujido distante de ramas rompía esa quietud con la fuerza de un latido inesperado, y tu cuerpo se tensaba, consciente de la presencia ausente que te observaba desde los rincones sombríos. Sin embargo, no había pasos ni sombras visibles, solo esa sensación afilada de vigilancia que quemaba la piel sin dejar marca. Tu corazón latía con una cadencia irregular, cada golpe uno, tambor apagado que parecía sincronizarse con el leve susurro del viento. Avanzas con la lentitud de una ceremonia, consciente de que cada movimiento podría desencadenar una reacción incierta. El frío mordía en la nuca y tus dedos, aunque ocultos entre las mangas, sentían ese hormigueo persistente que anunciaba el cansancio acumulado. El gris opaco del cielo se había teñido con un matiz casi imperceptible de un azul más profundo, un presagio sutil entre la monotonía invernal. Una forma se deslizó frente a ti, apenas un contorno tenue que se confundía con las sombras alargadas del bosque. No giraste la cabeza, pero tus sentidos se agudizaron, sintiendo el leve aumento de humedad en el aire, el lamento quedo de un animal distante y el cambio sutil en el ritmo del silencio. Te aferraste a la textura áspera del kimono, al consuelo repetido del tejido contra tu piel. El peso invisible que te aplastaba parecía dividirse entre la expectativa y el miedo que se deslizaban, lentos y juntos, como un mismo aliento. Continuaste avanzando, y el rumor del arroyo cercano comenzó a hacerse presente, un leve murmullo líquido que marcaba un contraste delicado con la imperturbable quietud del entorno. La humedad se intensificaba, y con ella el olor terroso y fresco del agua mezclada con la madera húmeda y la vegetal fragancia del bosque en letargo. Detuviste el paso un instante,
para escuchar ese canto continuo, un latido acuoso que parecía absorber tus dudas y amplificar la soledad del momento. Tu sombra se estiraba en el camino, débil y quebradiza como el hielo bajo tus pies. El viento levantaba pequeñas espirales de hojas secas, un ciclo repetido y cansado que parecía no tener fin. Una coreografía lenta que empequeñecía la urgencia de tu presencia en aquel paisaje. El frío se volvió más intenso, persistente, hasta casi volverse tangible, como una cortina invisible que separaba lo conocido de lo que aún no se atrevía a mostrar. Llegaste a un claro reducido, donde los árboles se abrían apenas para revelar un pequeño altar cubierto por un techo bajo y gastado. La madera crujió bajo el peso de tu cuerpo al arrodillarte, y el aroma a incienso se hizo más intenso, casi abrumador, mezclado con el gusto amargo de la tierra mojada. Las brasas de una pequeña fogata aún humeaban. Su calor tímido apenas lograba resistir el frío del aire que avanzaba. Cerraste los ojos un momento, sintiendo cómo esta calidez efímera se filtraba por entre los dedos, un destello pasajero que parecía una promesa a medias. Dispusiste las tazas con ese movimiento preciso y repetido que conoces bien, dejando que las manos oscilaran en el tiempo. Cada gesto un fragmento de ritual inalterable. A lo lejos, el susurro de hojas volvió a elevarse, esta vez con un ritmo irregular, como si el bosque respirara con dificultad. Tu cuerpo se aferraba a la quietud, pero la tensión comprimía tu pecho, manifestándose en un temblor sutil que recorrió la columna vertebral. Cuando el líquido caliente tocó tus labios, el sabor era un ancla entre la realidad y la incertidumbre, cálido y persistente, con la dulzura sobria del té verde que sostenías con reverencia. La mirada baja se mantuvo fija en la madera gastada del altar, en las sombras que se movían, perezosas por la habitación, en el trazo etéreo del humo disipándose lentamente. Cada pequeño detalle era una antigüedad viva, una historia que se tejía sin palabras entre cada sorbo y cada aliento. De repente, un sonido cortó el aire, un suspiro casi imperceptible que pareció surgir del mismo suelo. El corazón se aceleró en un sobresalto seco, el temblor en las manos se hizo más visible. Tus ojos buscaban sin moverse la fuente intangible del ruido, pero la penumbra seguía intacta, guardando su secreto con celo. La sensación de ser observado se intensificó, arrastrando contigo a un peso nuevo, más denso, que crepitaba en cada rincón. En el instante en que fuiste a levantarte, la brisa cambió, trayendo consigo un olor extraño, diferente del incienso o del bosque, un aroma metálico y fresco, como el preludio de un cambio. La niebla que se colaba por la ventana parecía extenderse dentro de la estancia, susurrando en un tono que se mezclaba con tu propia respiración. En ese preciso momento, una figura emergió lentamente del borde del claro, difusa y silenciosa, tan real como un sueño que se resiste a desaparecer. Tu cuerpo se paralizó un segundo, atrapado entre la obligación y la necesidad de entender. La luz que se filtraba apenas delineaba sus contornos, pero el frío que emanaba era distinto, más intenso, y la promesa de lo desconocido pendía pesada en el aire, un hilo tenso listo para romperse. Y en ese silencio extendido, antes de que pudieras decidir tu siguiente paso,
Sentiste cómo la sombra, más que moverse, parecía esperarte, como quien conoce un secreto que está por revelarse. La figura se iba aclarando a medida que tus ojos se adaptaban a la penumbra creciente del claro. No había prisa en sus movimientos, apenas un desplazamiento leve, como una sombra que deslizara sus dedos fríos por el aire. Tus pies descalzos crujían suavemente la hojarasca acumulada. Un sonido breve, pero suficiente para revelar tu presencia sin intención alguna. El frío se había hecho un manto inquebrantable que se posaba sobre cada centímetro de tu piel, y el kimono adherido a tu cuerpo se sentía más pesado, como un recordatorio constante de la soledad y la vigilancia que ahora te rodeaban. El aire llevaba un perfume distinto, un aroma que no pertenecía ni al incienso ni a la madera mojada. Era metálico, casi punzante, que se mezclaba con el olor más profundo del bosque húmedo. Tu cabeza giró lentamente hacia la fuente, pero no viste rostro ni gesto. Solo una silueta desdibujada entre la neblina que parecía querer engullirte, una presencia que no buscaba el choque ni el encuentro. Todo era silencio, salvo el rumor tímido del arroyo cercano y el susurro constante del viento entre las ramas. Inhalaste profundamente, sintiendo que el aire helado atravesaba tus pulmones y despertaba cada sentido de tu cuerpo en una vigilia tensa y prolongada. La figura, aún al límite de tu vista, parecía consciente de tu espera, como si supiera que cada pensamiento tuyo tejía una red invisible que envolvía aquella escena. Sentiste el frío intensificarse a tu alrededor, un frío que ya no era solo del invierno, sino deuda de una sombra que se anidaba con paciencia en los rincones del bosque. Diste un paso más, firme y medido, sintiendo la superficie blanda del suelo ceder ligeramente bajo tus plantas. Cada movimiento se volvió un ritual, una repetición antigua de equilibrio entre el mundo visible y el otro, mucho más cercano de lo que anhelabas admitir. El roce del kimono, al desplazarse por tus brazos, era casi una caricia áspera y familiar, un vínculo tenue con tu cuerpo que insistía en mantenerse presente a pesar del escape mental que deseabas. El susurro del agua perdida en su camino trazaba un contrapunto apacible en medio de la tensión que comprimía tu pecho sin permitir que éste flotara hacia la calma. Sabías que la soledad del espacio ahora era compartida, pero no había figura que se presentara, ni invitación a quebrar el silencio, solo la expectativa de lo que estaba por revelarse, suspendida en un hilo de posibilidad delicada. Tus dedos, ocultos en las mangas, sentían un hormigueo creciente, la raíz de un miedo lento que se alimentaba de cada respiración y albergaba un equilibrio precario entre el deber y la supervivencia. La sombra alargada en el claro parecía un sueño incorpóreo que se mezclaba con la humedad y el aroma de la tierra, desvaneciéndose y reapareciendo en armonía con el gris que embotaba el entorno. Continuaste avanzando hasta que la estructura del altar apareció clara ante ti, una construcción sencilla de madera oscura y gastada, que ofrecía un pequeño refugio a la llama vacilante de la fogata aún humeante. El fuego parecía un corazón que se resistía a apagarse, un punto de calor gestual que intentaba atravesar el frío opresivo que se había enroscado en tus huesos desde hacía horas. A cada paso que te acercabas, esa calidez casi olvidada despertaba una respuesta tibia, una promesa tenue
de que aún quedaba algo vivo, algo que valiera el esfuerzo de permanecer alerta. Te arrodillaste sobre el tatami con lentitud reverente, notando bajo las plantas la aspereza seca que mordía suavemente, contrapeso al tacto húmedo del ambiente. Cerraste los ojos por un instante para sentir el calor de la fogata filtrarse a través de ellos, un relieve sensorial que envolvía sin necesidad de palabras. La mesa baja ante ti parecía más que un simple soporte. Era un altar del ritual, un recordatorio silencioso de que la paciencia y el cuidado eran tus únicas armas. Tomaste las tazas con movimientos suaves. El contacto delicado entre porcelana y dedos repetía una coreografía que conocías de memoria. El aroma terroso y dulzón del té ascendía en volutas lentas, mezclándose con el humo tenue del incienso, que aún se consumía despacio, creando una atmósfera espesa, casi palpable. La quietud del aire parecía intensificar cada olor, cada recuerdo grabado en el espacio. Concentraste tu atención en el tibio contacto del líquido, sintiendo cómo el calor se extendía por la palma, una brasa discreta pero real que encendía una chispa de vida entre tanta espera estancada. El silencio fue interrumpido por un crujido suave, apenas perceptible, como el roce de una hoja al caer, o tal vez el palpitar del bosque que parecía contener la respiración. Tu cuerpo se tensó, recordando que cualquier error o distracción podrían romper el frágil equilibrio que sostenía tu supervivencia. Manteniendo la mirada baja y el pulso contenido, sentiste cómo la sombra al borde del claro se transformaba, adquiriendo contornos más definidos. Una presencia reconocible, pero aún envuelta en misterio. Las brasas de la fogata proyectaron un resplandor trémulo que dibujaba figuras móviles sobre la madera y la tela, sombras que parecía acompañar tu incertidumbre sin apresurarla. Respiraste profundamente, dejando que ese aliento prolongado y calculado tranquilizara la ansiedad latente, al tiempo que preparabas la mente para el siguiente paso, una determinación firme en medio de lo desconocido. A lo lejos, un sonido nuevo se unió al susurro del viento, un leve murmullo indistinto, un eco distinto que no pertenecía al bosque ni al alba. Algo se acercaba, lento, frío, sigiloso, y con ello la sensación de que la tregua entre tú y la sombra estaba por romperse. Sostuviste la copa con firmeza, tus dedos aferrándose a la porcelana, como si de ella dependiera la delgada línea entre la vida y el silencio eterno. Entonces, cuando menos lo esperabas, la figura dejó de deslizarse y quedó fija esperándote. En ese instante detenido, el aire vibró con un pulso nuevo, un latido helado y contenido que atravesó toda la escena y te ancló a la inminencia de lo que estaba por llegar. La promesa suspendida se volvió un filo cortante mientras tus ojos, finalmente, buscaban los del misterioso visitante en la penumbra que parecía querer devorarlo todo. La niebla, densa y baja, se enroscaba alrededor de los árboles, colgando como un sudario frío que cubría el claro con su aliento húmedo. Tus pies descalzos se hundían suavemente en la hojarasca remojada. El crujido sordo que emitían era como un latido apagado, medido con la misma cautela con que llevabas cada paso. El frío no era solo un frío físico, sino un velo espeso que parecía envolver cada músculo tenso,
un peso silencioso que te impedía relajarte, una presencia palpable que reptaba por tu espalda. Te estremecías apenas y el roce del kimono, humedecido por la bruma, se adhirió a tus brazos con una suavidad áspera, un recordatorio más de la realidad que no podías escapar. Frente a ti, el altar se alzaba modesto, imagen solitaria, entre las sombras que se estiraban y cometían silencios más profundos que la noche misma. Las brasas todavía humeaban, su calor tenue, apenas un suspiro contra el aire gélido, como si resistiera la inminencia del invierno eterno. Te arrodillas lentamente, tus rodillas encontrando el tatami con un contacto frío que encendía un recuerdo del primer roce de la mañana. Cerraste los ojos un instante, sintiendo el temblor en el pecho acompasarse con el vaivén del humo, que se desplegaba transparente, ascendente, arrastrando fantasmas invisibles de historias olvidadas. Las tazas descansaban frágiles en la bandeja, porcelana lisa que reflejaba el débil resplandor de la fogata. Tus dedos, húmedos por la humedad que cuarteaba la piel, rozaban la cerámica con una delicadeza obsesiva que era más ritual que movimiento. La coreografía conocida transcurría una vez más, el desplazamiento medido, cada acción delimitada por el tiempo detenido, la repetición que serpenteaba hasta envolver tu mente en un trance de minuciosidad. El aroma terroso del té se mezclaba con el humo denso, perfumando el aire con una mezcla de dulzura y melancolía. Un crujido leve rompió el tenue concierto de sonidos naturales, un paso disfrazado de sombra, que escapaba a la vista, como un suspiro arrastrado por el viento. Tu cuerpo se tensó, cada fibra al borde de un movimiento que debía ser contenido, ligero, casi invisible. No giraste la cabeza, pero el hálito frío que te recorrió la nuca fue un aviso claro que se clavó en la piel, un escalón que descendía lentamente hacia un abismo silencioso. Mantuviste la mirada fija en la madera gastada del altar, en los bordes gastados por el tiempo, en el trazo efímero del humo que se fundía con la niebla. Las sombras danzaban, perezosas, sobre la tela de tu kimono, una extensión viva pero intangible que se deshacía al menor intento de atraparla. Sentías cómo el aire comprimido hacía vibrar las fibras del lugar. Cada grano de polvo indetectable parecía sustendido en un delicado equilibrio, con esa figura invisible que se mantenía al borde de tu vista. El cuerpo entero se convirtió en un alambre tenso, en un hilo de acero que se estiraba hasta quebrarse con la más mínima perturbación. El sabor del té caliente tocando tus labios despertó un eco de vida tímido y constante que se propagó por tu pecho, un calor que se infiltraba en las manos temblorosas y recorría la espalda en oleadas lentas, casi dolorosas. Era un calor pequeño, íntimo, la confirmación de que a pesar de todo, aún estabas allí, desafiando la quietud que amenazaba con absorberlo todo. Un recuerdo lejano, un susurro de esperanza que se entrelazaba con el amargor del momento. Afuera, las hojas giraban en espirales erráticas, impulsadas por un viento que murmuraba secretos antiguos con voces quebradas. La niebla soplaba a través de las ramas, filtrándose por las grietas de la madera, trayendo consigo un olor metálico, un sabor invisible que se pegaba al pecho. En ese instante, apenas perceptible, sentiste que el tiempo se doblaba, que el aire se espesaba hasta hacerse sólido, una barrera que separaba tu mundo del otro, de lo que estaba por llegar.
El susurro del bosque se mezcló con un ruido nuevo, un desgarrón leve en el silencio, una presencia que se desplazaba sin prisa, sin perturbar, pero con la certeza de una espera antigua y expectante. El frío se volvió más cortante, más profundo, y el kimono, esa segunda piel áspera, parecía absorberlo todo hasta hacerlo parte de ti. Un velo que te hacía invisible y a la vez más vulnerable. Finalmente, tus ojos se atrevieron a buscar la sombra que se acercaba. La figura se delineó con lentitud, un contorno vacilante que parecía querer fundirse con la penumbra, pero que a pesar de todo, era demasiado real para ser ignorada. En ese momento, la respiración se volvió un acto controlado, cada inspiración un ritual guardado, y el pulso rígido encontró su eco en el latido firme de la sombra silenciosa. El mundo alrededor se detuvo por un instante, un silencio absoluto que retumbaba entre la bruma y los árboles. Un punto suspendido en el que todo lo que había sentido hasta ahora se condensaba. La figura permaneció inmóvil, esperando, y tú sentiste el filo de algo que aún no se decía, una promesa contenida, un secreto que estaba a punto de desplegarse en la oscuridad que se cerraba alrededor. La niebla se espesaba con cada aliento que escapaba de tus labios, mezclándose con el frío que se apoyaba en la piel como un manto húmedo y persistente. Tus pies descalzos pisaban la hojarasca blanda, que cedía bajo el peso con un susurro apagado. El aura del bosque no había cambiado, pero sentías que el aire cargaba una densidad visible, una espera silenciosa que apretaba el pecho y ralentizaba cada latido. Tu kimono, adherido a los brazos por la humedad, era un recordatorio áspero de la realidad, de la presencia que ahora se hacía tangible a pocos metros frente a ti. No había prisa en tus movimientos, solo una concentración constante y profunda. El balance delicado entre la valentía y la cautela se tejía en cada gesto, en cada inhalación prolongada donde absorbías el aire frío, cargado con el perfume metálico que parecía abrazar los árboles con un eco extraño. El sonido tenue de un arroyo cercano se mezclaba con el susurro crujiente de las hojas secas. La melodía era un constante recordatorio de que el bosque, aunque silencioso, respiraba contigo. Percibías la humedad pegada a la corteza de los troncos y sentías, con una precisión casi táctil, el roce áspero de una rama que rozaba la tela de tu kimono. La atmósfera se había vuelto un organismo vivo. Pequeñas libertades. Y aquí despertaban el entusiasmo. Percibías la humedad pegada a la corteza de los troncos y sentías con una precisión casi táctil el roce áspero de una rama que rozaba la tela de tu kimono. La atmósfera se había vuelto un organismo vivo. Percibías la humedad pegada a la corteza de los troncos y sentías con una precisión casi táctil el roce áspero de una rama que rozaba la tela de tu kimono. Una presencia palpitante que tomaba la forma de la silueta que se delineaba lentamente entre la niebla. Avanzaste un paso más, lento, medido. Tu sombra, vacilante, efímeros de la escarcha sobre el suelo, hacía que tu figura pareciera vacilar entre lo real y lo intangible. La sensación de ser observado se intensificaba. Esa sombra silenciosa que se anticipaba en el borde de tu visión
parecía tejida del mismo frío que impregnaba el bosque. El altar apareció ante ti, sencillo y antiguo. La madera oscura reflejaba la tenue llama de la fogata, que agonizaba con un calor fugaz pero querido. Te arrodillaste con cuidado. El contacto del tatami húmedo y áspero encendió un recuerdo distante, como el roce de la primera luz entre las grietas del verano pasado. Cerraste los ojos para beber el calor que aún daba la fogata, dejando que su tibieza se filtrara lentamente a través de la oscuridad que envolvía cada rincón de aquella pequeña estructura. Las tazas en la bandeja parecían frágiles más allá de la porcelana pulida, como el eco de toda una tradición suspendida en el tiempo. Tocaste la cerámica con la punta de los dedos, repitiendo el gesto 1000 veces practicado, que ahora se sentía pesado y minucioso. El aroma terroso del té ascendía en volutas lentas, dulces y melancólicas, mezclándose con el humo vaporoso del incienso que aún se consumía, plazando espirales etéreas que subían sin prisa al techo cubierto de sombras. El mundo fuera del altar golpeaba tus sentidos. Un crujido sutil, una hoja que caía y desaparecía sin sonido, el viento que agitaba la niebla con un leve murmullo frío, figura que parecía fluir con la bruma, una extensión del frío mismo. Cada respiración era un acto ritual, una danza lenta entre la vigilancia y la paciencia, mantenida con disciplina antigua. El calor del té, tibio en la palma, era la única conexión con la vida que parecía palpitar en aquella penumbra suspendida. El contacto con la porcelana abrigaba un pequeño refugio, un destello de humanidad que resistía la presión del silencio inmenso a tu alrededor. Aspiraste profundamente, dejando que ese respiro contribuyera a calmar el temblor que recorría tus dedos, un temblor contenido por la necesidad de no ceder ante el peso invisible. Entonces, la sombra en el borde de la claridad se definió más. Línea por línea, su contorno comenzó a delinear un cuerpo cuya presencia se sentía como un suspiro sostenido. Sin apuro, sin hastío, parecía esperar tu reacción tan pacientemente como tú habías esperado su aparición. El aire se volvió más denso, demasiado quieto, como si el mundo se hubiese comprimido en un instante prolongado. Al apartar la vista del altar, tus ojos buscaron finalmente los de la figura. La luz apagada de la mañana apenas rozaba su rostro, dejando más a la imaginación que a la vista. Un frío intenso irradiaba de esa presencia, un frío que no solo se sentía en la superficie, sino que calaba hasta los huesos, como una promesa implícita y antigua, sellada en el aire entre vosotros. La brisa que se colaba por las grietas del claro arrastró un extraño aroma metálico, un signo tangible de que algo estaba a punto de cambiar, de que el delicado equilibrio del bosque ya no sería el mismo. Por un momento, el tiempo pareció detenerse en una pausa absoluta, un batir suspendido donde solo existían tus sentidos y esa sombra que al fin te miraba sin prisa ni amenaza manifiesta. Entonces, como un secreto que se niega a ser contenido, la figura giró apenas la cabeza, y un susurro, más que un sonido, se deslizó entre las hojas susurrantes, una invitación oculta en la quietud que te hizo comprender que la trampa del silencio se estaba cerrando, y que pronto, muy pronto, tendrías que decidir si cruzar el umbral que la sombra extendía ante ti. La niebla seguía su danza persistente entre los troncos, abrazando cada rama con una humedad
que hacía que el frío se incrustara como un silencioso enemigo en la piel. Tus pies, descalzos y cuidadosos, hundíanse suavemente en la hojarasca apagada. Un murmullo sordo que apenas rompía el silencio pesado que se había instalado en el claro. El altar de madera, oscuro y marcado por el paso del tiempo, parecía asentarse con lentitud bajo la carga invisible que envolvía el lugar. Cerraste los ojos por un breve instante, inhalando el aire impregnado del aroma denso del incienso y el leve perfume terroso del bosque húmedo, como si esos olores registraran las memorias ocultas de aquel rincón. Tus manos sostuvieron la bandeja con una mezcla de firmeza y delicadeza. Las tazas de porcelana reflejaban la tenue luz que escapaba entre la niebla, vibrando con la quietud del entorno. El leve calor que aún emanaba de la fogata acariciaba tus dedos, un alivio pasajero frente al frío que había calado bajo la piel. Cada movimiento era una coreografía pacientemente ensayada. El roce del kimono contra tu cuerpo, el suave contacto de la cerámica, el colocar las tazas sobre la mesa baja con un ritmo calculado y lento. La respiración se hacía consciente, un ejercicio de control en el que cada inhalación y exhalación parecía disipar un poco de la tensión acumulada. El susurro distante del arroyo llegaba hasta ti, una melodía líquida que se colaba entre el murmullo del viento, insuflando vida al silencio pesado. Las hojas caían en espirales antes de posarse suavemente en el suelo, resonando como una caricia sorda que apenas recordaba su sonido. Sentías el frío danzar con la humedad, formando pequeñas gotas en las ramas y en la tela de tu kimono, una constante recordatoria del invierno que imposibilitaba toda prisa. Cada segundo parecía extenderse más allá del tiempo, una lentitud que consumía la escena hasta sus huesos. Al levantar la mirada, la silueta que habías percibido allá atrás se definía con más certeza. No había rostro aún, solo contornos que huían de la claridad, arrastrados por la neblina densa que se enroscaba en su figura como un manto pesado. No emitía sonido, ni siquiera un pequeño movimiento que interrumpiera la inmovilidad ritual del bosque. Aún así, su sola presencia parecía intensificar el aire, cerrando el espacio a tu alrededor e imponiendo una espera cargada de significado. Tus dedos se apretaban con mayor fuerza al borde de la bandeja. La porcelana fría se volvía un ancla entre la realidad y la amenaza desconocida. El calor del té que sostenías recorrió tu mano con una tibieza casi reconfortante, un pequeño refugio contra la quietud que cada vez pesaba más. Oliste con fuerza, dejando que la mezcla del incienso y el té dibujara en tu mente un paisaje de tranquilidad frágil, un breve respiro que el bosque parecía conceder entre susurros antiguos. El aroma parecía cortar la espesura del ambiente, entretejiéndose con el recuerdo del primer sol del día, todavía ausente, pero prometido en la suavidad tenue de la mañana. Continuaste moviéndote lento, cada paso un acto deliberado que protegía la frágil frontera entre lo visible y lo oculto. El crujir suave de la hojarasca y la salida mínima de vapor por tu aliento parecían dispensar la sucesión de un tiempo detenido, una cadencia que apenas se percibía, pero que se sentía en cada fibra del cuerpo. El frío mordía con insistencia, cruzando los pliegues del kimono y sumergiéndose en la carne
como un mensaje interminable, como un preludio a lo que estaba por venir. Detuviste el avance para contemplar con atención el altar. Las brasas que agonizaban dejaron escapar un leve suspiro de calor, un pulso lento y persistente que buscaba resistir la oscuridad. Tu mirada se posó un instante en la textura rugosa de la madera. Las grietas marcadas por el tiempo parecían latir en sincronía con tu corazón. De repente, sentiste cómo la figura se movía con una lentitud tan pausada que parecía diluirse en la bruma misma. Ese gesto mínimo, casi imperceptible, resonó en tu pecho con la fuerza de una advertencia silenciosa. La atmósfera se volvió más densa, como si el aire no pudiera fluir, encarcelando cada sonido dentro de un hueco profundo. El olor metálico, cada vez más presente, empezó a dominar el perfume del bosque y del té, creando una mezcla que parecía raspar la garganta con una aspereza inesperada. El contraste con el calor de la fogata y el vapor que ascendía desde la taza parecía un choque sutil, pero definitivo, entre dos mundos que cohabitaban el mismo espacio por un instante efímero. Suspiraste, lento y profundo, un intento tenue de recuperar la compostura mientras observabas cómo la silueta detenía su avance. La niebla que la recubría se deshacía con lentitud, dejando ver una forma que se recortaba contra el suave resplandor de la mañana que empezaba a abrirse paso. Las líneas de su figura eran fuertes, pero el rostro seguía velado por la penumbra, una máscara de sombras móviles que escondía intenciones y emociones, del mismo modo que el claro escondía secretos antiguos. El corazón te latía con un ritmo pesado, un tambor sordo que retumbaba con cada aspiración de aire. La tensión suspendida parecía formar un puente invisible entre tú y esa presencia inmóvil, un hilo delicado que podría romperse con un solo movimiento descuidado. Lentamente, ese silencio absoluto que pesaba sobre todo se vio interrumpido por un susurro, apenas un latido vocal entre los árboles, un eco del viento que se filtraba entre las hojas húmedas. Era un sonido conocido y a la vez extraño, una señal que llegaba con la advertencia cruda de lo inevitable. En el corazón de ese claro olvidado, la figura permanecía expectante. Un contacto invisible parecía llamar a las profundidades del bosque, una invitación que no podías ignorar, grabada en el aire. Frío que te envolvía. El frío se volvió un filo, una cercanía tangible que cruzaba la distancia y acariciaba la piel con la promesa inquietante de algo que estaba a punto de emerger, algo que cambiaría para siempre el eco suspendido en la niebla. La figura permaneció inmóvil, como tallada en la neblina que lentamente se disipaba, dejando al descubierto las primeras tímidas luces del amanecer. Tus ojos, acostumbrados ya a la penumbra de aquel claro, captaron el leve contorno de un rostro, marcado por la serenidad y el peso de años invisibles. No hubo palabras, solo un intercambio silencioso que atravesó la distancia con la fuerza mansa de un río que nunca se detiene. Los dedos aún apretaban la porcelana tibia de la taza. El calor que antes era refugio, ahora se mezclaba con una calma diferente, la que nace de haber cumplido un destino. El frío persistía, pero ya no ganaba terreno. La bruma se alejaba, disolviendo la opresión que había enredado tu pecho desde el primer soplo de aquella mañana helada. El bosque, que hasta entonces parecía contener el aliento,
volvía a respirar en un ritmo pausado, más amable, como un viejo amigo que reconoce la vuelta después de una larga ausencia. La sombra que se había presentado frente a ti se transformó en una presencia cercana, no ominosa, sino guardiana, casi maternal. Su mirada, fija pero sin juicio, transmitía la aceptación que había faltado en tantas otras esquinas de aquel invierno. Sentiste que finalmente el peso invisible que te había seguido a cada paso se aligeraba. La promesa que aquel encuentro sostenía no era de miedo, sino de liberación. Alrededor, el silencio se tornó un manto apacible que cubrió cada hoja, cada rama. La niebla cedió a la claridad tibia que traía el sol naciente, pintando el paisaje con tonos suaves, dorados, la paleta lenta y cálida de un día que renacía. El frío, aunque aún presente en el aire, parecía un recuerdo lejano, una prueba que el tiempo ya había superado. Tu cuerpo, cansado pero intacto, se permitió un temblor, no de miedo, sino de alivio. El kimono parecía más liviano, como si también él hubiera absorbido el cambio, dejando que la tela se deslizara con mayor fluidez sobre la piel. Los pasos hacia la salida del claro fueron lentos, cuidadosos, llenos de la reverencia que merecía ese momento de cierre. Mientras caminabas de regreso, la aldea despertaba despacio, salpicada por la luz que empezaba a filtrarse entre las casas. El murmullo habitual volvía a instalarse con suavidad. Un gallo anunciaba el día, el crujir de madera alertaba de la vida que retomaba su curso. Aquella escena cotidiana, tan sencilla y viva, era al mismo tiempo una confirmación. El ciclo seguía, y tú formabas parte de un hilo invisible que unía el pasado con el presente. El ritual que completaste, aquel gesto repetido y perfeccionado en silencio, había sellado más que un acto de cortesía. Fue una ofrenda de paciencia y valentía, un puente entre mundos, visible e invisible. En el hálito calmado del té, en el aroma persistente del incienso que ya comenzaba a extinguirse, quedó sembrada la confianza, la tregua imposible entre silencio y presencia había encontrado su punto de equilibrio. Cada hoja que giraba en el viento parecía contar una historia de superación sutil, y en cada sombra que se alejaba, la promesa de un descanso merecido. Tu mirada se posó en el horizonte donde el alba se fundía con la bruma, un lienzo en blanco donde todo podía ser reconstruido o recordado sin dolor ni miedo. Al llegar a la seguridad del sendero, el frío ya no era un enemigo. Era el pulso callado de la tierra en sus ciclos eternos, el manto protector para la calma que ahora te envolvía. El suave crujido bajo los pies fue el último suspiro de una travesía que había partido desde el silencio más profundo, para hacerse ahora un recuerdo quieto, pacífico, como una historia susurrada que acompaña el sueño. Te detuviste un momento, respiraste hondo el aire, limpio y fresco de esa mañana que prometía luz y un día sin sobresaltos. Allí, en el corazón de la niebla disipada, comprendiste que el miedo y la sombra habían cedido su lugar a la serenidad, que después de tanto esperar, finalmente estabas en paz contigo mismo y con el mundo que te rodeaba. El sonido distante de la aldea se difuminó lentamente mientras tu cuerpo se relajaba, el pulso devolviendo su ritmo sosegado. La oscuridad, aquella que habías aprendido a llevar contigo, se desvanecía con la certeza
de que un nuevo amanecer siempre sería posible. Y en esa certeza, con un suspiro tranquilo, dejaste que el sueño te acogiera, cálido como el último sorbo de té en una fría mañana, profundo como el silencio que hoy ya no era amenaza, sino un refugio eterno.